DPMI सिर्फ शिक्षा हुनर ही नहीं बल्कि सम्मान के साथ सुनिश्चित रोजगार। थैंक यू DPMI। Sintung, toba borok sini no, hai kala tiprasana ni hamtrai ni bagai borok serai kai saraya. Tamun kena, Jiten Chaudhary pangtung, Radhacharan pangtung, Rajendra Riang pangtung, aba anik personally borok kewa iseng dusman yable, borok kewa sini sotru yable, borok sini tiprasana ble, sing tipralen nang itangkai naro borok tipralen tongai ble takuk te bukuk song, edisio direct funding. Abo bonaya borok agini sibina naya tabuk bonaya ko rang kebang man kangke narok kono CPM pana besekang ni election CPM pana phai kangke noro direct funding kendro hoite man nai ble tamni bagai nang naya ba karon kaisano melar mat sawi tongo bijondor manik sarkar sairo horo ulta palta kokta sage tiprasani simi hamkrai ta sage aje sai rohor jakmani sui je rohor jakmani amono simina borok ba sabai jawo borok bo khare ma singchano khaina musungban khalai manya tabuk je CPM khlaina rok bukha bising kai tiprasani kahamo nai tongo borok khlaidani musung jago kintu bongni raida manik sarkar no jibono kok borok thaija hambai khulumka thaija poronto hingyako tabuk o hasteni mukhomantri boja sapanung to ang saimenya kok borok divorce dino thuijaphan pore jable bo